Haheze imyaka 13 Ernest Manirumva agandaguwe, akaba yagandaguwe kubera igikorwa yariko arakora kijanye no gutohoza nk'uko ishirahamwe Oricom ryari risanzwe ribikora, ririko atohoza ku vyerekeye ibigwanisho vyatwarwa mu mpisho mu gihugu ca Congo. Nk'uko amatohozo yashoboye kuvyerekana, yarerekanye yuko iryo gandagurwa ryateguwe rigakorwa na bamwe mu bihangange bo mu gipolisi, mu gisirikare hamwe no mw'iperereza. Bamwe muri bo barashinzwe amabanga ahambaye, abandi mbere n'ubu baracari mu mabanga akomeye, aha twovuga nk'umushikiranganji w'intwaro hagati mu gihugu Sylvain Ndirakobuca bataziranda kugarika. Ivyo vyaremejwe mu bimenyetso canke mu bashoboye gutanga amakuru mu mwanya wa mbere, co kimwe n'umugwi FBI w'abanyamerika wari watumweko na leta y'u Burundi kugira ngo uze gufasha amatohoza. Ariko kuva babonye ayo makanda, nta kintu cigeze gikorwa kugira ngo ubutungane buboneke, abakoze iryo bara bakurikiranwa hama bacirwe urubanza. Nico gituma tuguma twiyamiriza uko kwihoza k'ubucamanza, uko kwanka gucira urubanza inzirakarengane yagandaguwe kubera ikiharanira agateka ka zina muntu, hanyuma tukabandanya dusaba leta y'u Burundi yuko boshira mu ngiro ivyo bakunda kwivugira, yuko bahagaze ku ciyumviro co kurwanya ukudahana kandi bashigikiye yuko ubutungane buba kuri bose. Iyo bavuga rero gutyo, ntiboheza ngo babwime Ernest Manirumva yiguze igihugu, ariko arondera amatohoza na cane cane ku bintu bikomeye nk'ibintu vyerekeye kudandaza mu mpisho ibigwanisho, kuko ibigwanisho biba bigiye guhonya inganda, ibigwanisho biba bigiye gutosekaza agateka ka zina muntu. Hanyuma rero ko dosiye yagiye iracumbagira, vyavuye mu kutigenga k'ubucamanza. Hanyuma rero turatera intege abaharanira agateka ka zina muntu ku rugamba babandanya ko gukora nko guharanira agateka ka zina muntu, na cane cane umuryango wabuze hamwe n'ishirahamwe Oricom Ernest Manirumva yakorera, hanyuma tukongera tugatera intege abaharanira agateka ka zina muntu bose kubera bakorera mu bihe bigoye, kuko icahize Ernest Manirumva nico gihiga n'abandi nkawe barondera ukuri, barondera umuco, barondera ubutungane, barondera yuko igihugu c'u Burundi coba igihugu ciganjemwo agateka hamwe n'umwidegemvyo.